Барһала йыйылы бөткәнсә, әҙ дөйөм мәғлүмәт биреп алам. Ниндәй дәрес ул, тәүге тапҡыр килеп ҡушылғандар ҙа була бит инде. Бына шуның өсөн. Беҙ һеҙ тип әйтәйем инде, һеҙ килеп ҡушылдығыҙ, шундай теге онлайн дәрестәргә, бит, онлайн күнекмәләргә, күнекмә тип әйтһәк тә була. Ул күнекмәләрҙең дөйөм исеме атала «Әкиәт яҙырға өйрәнәм» тип атала. Өфө районы балалар ижады йорто клуб юных писателей и поэтов тигән бик матур һәм өмөтлө бер асҡан. Проект тибеҙ инде, хәҙер заманса әйткәндә инде, бик матур эш асып ебәргән. Һәм уның үҙенең айырым сайты бар. Клуб юных писателей и поэтов тип атала. Ул бик көтөлгән һәм кәрәкле эш. Сөнки миңә үҙемә лә йәш яңы яҙа башлаған теге шиғырҙар йәки хикәйәләр яҙа башлағандар, күп тапҡыр мөрәжәғәт иткәндәр бар. Ярҙам итергә инде, уҡырға, беҙ барыһын да уҡып, уларҙы ниндәйҙер йүнәлеш биреп өлгөрмәҫкә мөмкинбеҙ. Бына ошо дәрестәргә йөрөһәгеҙ, әгәр ҙә тыңлаһағыҙ, хатта ошо онлайн дәрестәрҙә төрлө һорауҙарығыҙҙы бирһәгеҙ, беҙ шунда уҡ яуап бирербеҙ һәм һеҙгә алға китеүе еңелерәк буласаҡ. Был курс юных писателей и поэтов тигән проекттың эсендә курс писательского мастерства бар. Бына шул курстарҙы, яҙыусы оҫталығы курстарын инде ике телдә алып барабыҙ. Рус телендә Светлана Гафурова, башҡорт телендә мин. Күптәр белмәйҙер инде, мин Лилиә Ҡәйепова булам. Лилиә Һаҡмар әҙәбиәттә инде. Мин шағирә, драматург һәм журналист. Һеҙгә ошо әкиәт яҙыу ғына түгел, ғөмүмән проза әҫәрҙәрен яҙыу һәм ижад серҙәрен әҙерәк асыу менән ярҙам иткем килә инде. Ни өсөн ярҙам итәбеҙ? Сөнки ошо уҡ клуб юных писателей ойоштора инде, конкурс йыл һайын ойоштороп килә ул. Әкиәт яҙыу буйынса балалар өсөн ойошторола. Бындай конкурстар, бына ошо килеп сират көткәндәрҙе алып торам. Ошо конкурс инде ул йыл һайын үткәрелә һәм йыл аҙағында конкурс бөткәс инде, йыл аҙағында түгел, ул мәҫәлән быйылғы конкурс, быйылғы һәм 2021 уҡыу йылына да үтә торған конкурс. 1 мартта бөтә эштәрҙе ҡабул итеү тамамлана. 31 мартта тиклем йомғаҡ эшләнә инде. Бына шул ошо конкурстарҙың һөҙөмтәһе булып, иң яҡшы эштәр бөтәһен бергә туплап инде китап баҫып сығаралар. Һеҙ әгәр ҙә дөрөҫ итеп, матур итеп яҙһағыҙ, үҙегеҙҙең әкиәттәрегеҙҙе китаптан да уҡый алаһығыҙ киләсәктә. Ул шундай матур китап, уларҙы китапханаға ҡуйырға була, дуҫтарығыҙ алдында маҡтанырға була. Минең әкиәтем китапҡа ингән тип ибеҙ. Бына шундай изге эштәр эшләйбеҙ әле бөгөнгө көндә. Мин уйлайым, был бик изге эш, әммә еңел түгел, дәрес үткәрелеүе, һеҙгә лә буш ваҡыт табыуы еңел түгел, әммә ҡатнашырға тырышығыҙ. Сөнки интернет селтәрендә башҡорт телендә мәғлүмәт бик әҙ. Әкиәт тураһында бөтөнләй юҡ тип әйтһәң дә була инде. Балалар баҡсаһында үткәрә торған ниндәйҙер утренниктар, иртәлектәр инде, шундай бәләкәй генә ниндәйҙер кисәләр, шуларҙың сценарийҙары ғына бар. Әммә әкиәтте нисек яҙырға, нимә ул әкиәт, уның йөкмәткеһе нисек була, геройҙары кем була, бына шул турала бөтөнләй мәғлүмәт юҡ. Ярай, дәресте башлайыҡ, йыйылып бөттөләр. Бөгөнгө дәрес башлана.
атала инде, геройдар парады дип атала. Ни өчен мин шулай дип атаным? Сөнки һәрбер әҫәрҙең үҙенең геройдары була. Проза әҫәренең геройдары бигерәк тә күп була инде. Поэзияла бәлки ул герой үҙе генә булырға мөмкин, авторы. Проза әҫәрҙәрендә, шул уҡ әкиәттә геройдар була. Бында геройдарҙы мин дөйөм сифатта әйтәм инде. Мәҫәлән, һеҙ ишеткәнегеҙ бар персонаж дигән һүҙҙе. Батырлыҡ эшләгән геройдарҙы ғына герой тип атаныҡ, шулай бит. Әммә дөйөм итеп алғанда әҙәбиәттә ғөмүмән герой ул гел батырлыҡ ҡына эшләгән герой түгел. Ыңғай герой була һәм кире герой була. Ыңғай геройдар төрлө яҡшылыҡтар эшләйҙәр, кире геройдар ошо яҡшылыҡ эшләйем дигән геройдарға, әкиәттең геройдарына әҙерәк ҡамасау итеп йөрөйҙәр инде. Шунан бына ике төрлө герой була тинег бит. Һеҙ тағы ла осратырһығыҙ персонаж дигән һүҙҙе бит. Шул уҡ герой ул икенсе төрлө персонаж дип атала. Ошо һүҙҙәрҙе ишетергә, ҡайҙандыр уҡырға һеҙ әҙер булағыҙ. Шуның өсөн мин әйтәм инде. Герой шул уҡ персонаж. Персонаж ул әҙәби әҫәрҙең персонажы. Шул геройын, ниндәйҙер геройын инде персонаж дип тә әйтәләр, икенсе төрлө. Һәм тағы ла ошо уҡ һүҙҙең, герой һүҙенең өсөнсө бер һүҙе лә бар. Ул образ. Образ дип әйтәләр. Ишеткәнегеҙ барҙыр бәлки был һүҙҙәрҙе. Герой ғына түгел, герой була, персонаж була, образ була. Улар шул уҡ бер үк кешенең дип әйтәйек, йәки хайуандар тураһындағы бер хайуандың төрлө аталышы ғына. Ул һеҙ герой бер төрлө була, персонаж бер төрлө була, образ бер төрлө була тип уйламағыҙ. Улар бөтәһе лә бер үк мәғәнәне аңлаталар. Беҙ бөгөн персонаж һәм образ дигән һүҙҙәр менән башыбыҙҙы ҡатырмайыҡ. Беҙ бөтәһен дә герой тип атайыҡ. Яраймы? Мин һеҙгә ябайыраҡ булһын өсөн әкиәт эсендәге геройдар тип атайыҡ. Шулар тураһында һөйләшәбеҙ. Хәҙер минең белгем килә ине, әлбиттә, һеҙ ниндәй әкиәттең геройдарының исемдәрен беләһегеҙ икән? Бына башҡорт халыҡ әкиәттәре, бәлки уҡығанһығыҙҙыр, башҡа әкиәттәр бит. Шуларҙы бына чат дигән нимә бар бында? Хат яҙа торған урын. Ирина, чат яҙырға өйрәндеңме? Хәбәр яҙырға. Теге юлы ҡағыҙ менән яҙып ҡына күрһәткәйнең. Хәҙер һин яҙып ҡара, шунда һин үҙең бына әкиәттә осраған ниндәй геройдарҙың исемдәрен беләһең. Шунда яҙа тороғоҙ, мин әҙерәк кенә һөйләй торам. Һеҙ башҡорт әкиәттәрендәге геройдарҙы яҙығыҙ. Ә мин һеҙгә, һеҙ үҙегеҙ мультфильмда күреп өйрәнгән һәм китаптарҙа бәләкәй саҡтан уҡыған башҡа халыҡтарҙың геройдарын атайым инде әҙерәк. Хәтерегеҙгә төшөрөп үтәйек шуларҙы. Мәҫәлән, Герда, теге Снежная королева тигән мультфильмдан тиһәк тә була, әкиәттән тиһәк тә була. Ул ни өсөн әкиәттәрҙән мультфильм эшләйҙәр? Әгәр ҙә ошо әкиәт шул тиклем халыҡҡа яҡын, тәрбиәүи, аның әһәмиәте ҙур булһа, значение тибеҙ инде, значение сказки. Ана шул русса әйтәйек инде бер һөйләм. Если значение сказки имеет, если сказка имеет большое значение, ивет, ҙур әһәмиәте булһа, әкиәттең, ул ошо әкиәт буйынса мультфильм төшөрөлә. Әгәр ҙә һеҙ бына конкурсҡа ебәргән әкиәттәрегеҙгә таянып, шул әкиәттең йөкмәткеһенә таянып, кемдер мультфильм эшләһен, кинолар эшләһен тип теләһәгеҙ, һеҙ дөрөҫ итеп һәм күп кешегә оҡшаған әкиәт яҙырға тейешһегеҙ. Геройдарын дөрөҫ һайларға тейешһегеҙ. Бына Герда тинек бит инде. Герда менән Кай, бына беләһегеҙ, Снежная королева беҙҙең хәҙер яңы йыл етеп килә шуға.
иң алда шуларҙы әйтәйек бит. Шунан Дюймовочка. Бында яҙа торығыҙ, һеҙ башҡорт әкиәттәрендә осраған геройҙарҙы мин аҙаҡ хәҙер уҡырмын. Шунан Красная шапочка, ҡыҙыл башлыҡ тип тәржемә иттеләр башҡорт теленә. Шунан Маугли әкиәтенән. Карлсон бар беҙҙең ул мультфильмдарҙағы әкиәт. Тәүҙә, әлбиттә, ул әкиәт итеп яҙылған. Шунан һуң мультфильмға төшөргәндәр бит инде. Шунан Элли, Железный дровосек, шулар бит инде. Шунан тағыла бар, Белоснежка бар, Золушка бар. Шунан Спящая красавицалар. Шунан һеҙ мультфильмда күп әле күргәнегеҙ бар. Ошондай геройҙарҙы. Был исемдәрен атайым. Һеҙ исемен атау менән, мәҫәлән, ул геройҙың исемен атағас та, һеҙҙең күҙ алдына ниндәйҙер персонаж тейбеҙ инде. Ниндәйҙер һүрәт тип микән, һеҙҙең күҙ алдығыҙға килә, ебет. Әгәр ҙә һеҙ үҙегеҙҙең әкиәтегеҙҙә шундай герой эшләһәгеҙ, ебет. Әгәр шул әкиәтте күп кеше уҡығас, шул әкиәттең геройының исемен әйтеү менән башҡаларҙың күҙ алдына шулай һүрәт һымаҡ герой килеп торһа, бына был бик дөрөҫ һайланған һәм көслө герой тигән һүҙ була. Бына хәҙер мин һеҙгә әйтәм, Микки Маус тип әйтеү менән һеҙҙең күҙ алдығыҙға шаян ғына, шуҡ ҡына бесәйҙеге алдап йөрөгән сысҡан килеп күҙ алдығыҙға баҫа ине. Мин аның кем икән әйтмәһәм дә, бына Гарфилд тиһәгеҙ, бер нимәле, отҡор ғына, үҙе ялҡауыраҡ инде, бер бесәй килеп күҙ алдына баҫа ине, һары ғына полосатый. Шунан һуң Русалочка Ариэль бар мында. Бына әйтәм, һеҙ күҙ алдығыҙға килә. Дональд Дак ибет. Күҙ алдығыҙға бер ҙә кеше түгел, өйрәк килеп күҙ алдығыҙға баҫа. Шунан Ка тип әйтһәм, мына Мауглилағы йылан ибет. Шунан һуң По тиһәм, коала айыуы бит инде, ҙур айыуы генә, яғымлы ғына үҙе, изге генә күңелле ибет. Шунан һуң Моана, ҡыҙыҡай Моана. Шунан һуң Эпплджектың хатта кәнфиттәре лә бар, жвачкаларҙың тышына ла төшөрөп бөткәндәр, сөнки уларҙы балалар ныҡ яраталар. Нимәле? Киндер сюрприздарҙың эсендә лә ул килеп сыға. Эпплджек тиһәк, бер ҙә айыу ҙа күҙ алдына килмәй, бүре лә күҙ алдына килмәй бит. Ул ат бит инде, шундай шаян ғына пони, бәләкәй генә ат бит. Шунан Скрет тигәндә, ул ситил исеме бит инде. Шулай булһа ла, һеҙ күп итеп ҡараға сығып, һәм уның ҡарау ғына түгел, уның холҡо шаян, шуҡ һәм үҙ һүҙен һүҙ итергә теләгән балаларҙың холҡона оҡшап торғас ибет, һеҙҙең күңелегеҙгә тиҙ генә ингән, шулай хәтерегеҙҙә тороп ҡалғанда, ул бер ҙә бүре һәм башҡа төрлө ҡуян һымаҡ итеп күҙ алдына килмәй бит инде. Ул тейен булып күҙ алдына килә. Тейен менән төлкөнөң ҡушылмаһы инде ул. Шунан ледниковый периодта иҫләгеҙ әле. Һәм Король Лев әкиәтенән Тимон һәм Пумба тигән геройҙар ибет. Бына шулай, улары әле күреп өйрәнгән, күп күргән әкиәттәрҙән булды. Һеҙгә быларҙы нимәгә һананым? Һеҙ герой тигәндә нимә икәнен күҙ алдына килтерһен өсөн. Уларҙың араһында ыңғай герой ҙа була, кире герой ҙа була. Ул герой тигәндә беҙ ниндәйҙер тере йәнлекте, йәки кешене күҙ алдына килтерәбеҙ ибет. Бәлки, әлбиттә, әкиәттәр төрлө була инде. Мәҫәлән, ултырғыста, диванда, өҫтәлдәр ҙә һөйләшеп, улар ҙа тере һымаҡ булып китергә мөмкин. Мәҫәлән, бына Мойдадыр. Мойдадырҙы
һеҙ бәләкәй саҡтан беләһегеҙ, ул да әкиәт бит инде. Нимәле? Умывальник, бит. Умывальник мойдадырға әйләнгән. Ул шул тиклем теге дөрөҫ итеп теге ысын шулай таҙалыҡты һаҡлаусы итеп яҙылған да, һәм шуның өсөн уның тураһында хатта мультфильмдар ҙа төшөргәндәр. Күҙ алдына килеп кенә тора бит инде. Шуға ул әкиәттәрҙәге геройҙар бына тик кенә торорға тейеш түгел әкиәттә. Ул ниндәйҙер эш эшләргә тейеш. Бына мойдадыр, ул умывальник тик кенә ултырһа мөйөштә, бит. Ул әкиәттең геройы булмай, ул әкиәтте биҙәүсе бер элемент ҡына була. Бына уның өйөндә, мөйөштә ҡулъйыуғыс тора ине. Шуның менән бөттө, бит. Әгәр ҙә ул әкиәттең геройы булып китергә теләһә, ана шул умывальник, бит. Ул тере булырға тейеш. Терелеп китергә тейеш һәм һөйләшергә тейеш, шунда ниндәйҙер эш ҡылып йөрөргә тейеш шунда. Ярай, бына ҡыйыуҙар бында булмай сыҡты. Мин һеҙгә хәҙер башҡорт телендәге әкиәттәрҙең әҙерәк геройҙарын иҫегеҙгә төшөрәйем әле. Бына Гөлбикә менән Миңлебикә. Гөлбикә тип үҙең генә әйтһәк, бәлки был кешенең исеме генә тиер инек. Гөлбикә менән Миңлебикә тиһәк, беҙҙең күҙ алдына Үгәй ҡыҙ дигән әкиәттең ике геройы килеп баҫа. Береһе ялҡау ҡыҙыҡай, береһе егәрле ҡыҙыҡай. Гөлбикә сит илдә һөйләһәгеҙ шул Гөлбикәне, мәҫәлән, улар Золушка ти бит инде бына. Бына шулай тип әйтерҙәр ине, мәҫәлән, бит. Шуға яҡын образ бит инде. Герой. Бына мин образ, персонаж тип әйтһәм, барыһы ла, бөтәһе лә улар геройҙы аңлата. Шунан һуң Мәскәйәбей. Мәскәйәбейҙе рустар нимә тип атайҙар? Беҙҙең башҡорттарҙағы, башҡорт әкиәттәрендәге Мәскәйәбейҙе. Кем яҙа мына унда? Чатҡа яҙығыҙ әле. Кем ҡыйыуыраҡ икән мында? Мына һүндереп торайыҡ. Бында яҙырға теләгән кеше юҡ. Ярай. Ярай, һеҙ беләһегеҙ, Мәскәйәбей ул Баба Яга, бит. Баба Яга. Шунан ул Зөһрә ҡыҙ дип әйтәй, мына айға менеп киткән Зөһрә ҡыҙ. Ул да герой була. Шунан күп кенә сихырлы әкиәттәрҙә, тылсымлы әкиәттәрҙә, сихырлы тием, тылсымлы әкиәттәрҙә аждаһалар була, дейеүҙәр була. Улар ысынында ер йөҙөндә юҡ бит. Мына Миңлебикә, Гөлбикә, улар ҡыҙҙар бит инде, ундай ҡыҙҙар булырға мөмкин. Әммә һеҙ ер шарында дейеүҙе лә, анда кем әле, аждаһаны ла таба алмайһығыҙ. Улар уйлап сығарылған геройҙар. Хатта Мәскәйәбейҙе лә бәлки урманда бер үҙе яңғыҙ ғына йәшәгән бер әбей менән сағыштырып булалыр. Әммә аждаһа менән дейеүҙе әле бер ҡасанда бер кемдә тотоп ҡарамаған, үҙ күҙе менән күрмәгән, бит. Улар уйлап сығарылған геройҙар. Шунан һуң хәҙер мин һеҙгә әҙерәк башҡорт әкиәттәрендәге геройҙарҙың үҙенсәлеге тураһында яҡшыраҡ белер өсөн, бына ниндәй геройҙар була, ул геройҙар әйттем бит инде, берәү генә булмай, улар күп булалар. Шуларҙы әҙерәк кенә асыҡлар өсөн миҫал килтерәм. Бер әкиәт миҫалында ҡарайыҡ, йәме? Хәҙер. Бына мин әҙерләнем. Мәҫәлән, Әбйәлил әкиәтен алайыҡ әле, иң ябай ғына, иң яҡын һеҙгә. Әбйәлил, иҫләйегеҙме? Әбйәлил әкиәтендә бер егеттең атаһы-әсәһе үлеп китә лә, шунан уға тороп ҡала инде, Йүкә һалабашы тиҙәр инде, нимә тип атала ул, хәҙер менән дөрөҫ тип әйтәйек әле. Бер ҡосаҡ Йүкә ҡайырыһы тороп ҡала, бер ҡосаҡ. Кемдәр бында белһәләр, мына Йүкәне элек бик эшләп, Йүкәнән арҡандар ишеп,
ҙур ғына теге ҡыҙыҡ ҡына эштәр эшләгәндәр бит инде. Һатыу иткәндәр шуның менән. Уға бер ҡосаҡ йүкәнең ҡайырыһы тороп ҡалған бит. Ул шул ҡайырынан нишләтергә белмәгәндә, хәҙер бит инде уға эш табырға кәрәк. Был егеткә бит, Әбйәлилгә. Нисек тә йәшәргә кәрәк, атаһы ла әсәһе лә юҡ. Ҡайҙандыр икмәк табырға кәрәк. Шул йүкәнән эшләнгән арҡанды һатып, ул алыштырып алыла икмәккә. Менә шуның өсөн ул хәҙер бер эргәлә, ауыл эргәһендә күл була инде, шуны күлдең эргәһенә баралар. Шунан арҡан, йүкәнен арҡан ишә башлай. Йүкәне тәүҙә һыҙырып алалар. Шунан һуң шул арҡан ишеп ултырғанда, ишеп ултыра бит инде. Шунан нимә килә? Күл эйәһе килеп сыға. Күл эйәһе, менә рус халыҡ әкиәттәрендә водяной тиҙәрендә. Ул күлдең хужаһы. Шул «Последний богатырь» тигән киноны кемдер ҡараһа, иҫләрһегеҙ, анда водяной шундай матур итеп, ысын итеп күрһәтелгән. Аның холҡо ла, бөтә ҡиәфәте лә шул килешеп тора инде. Бына шул водяной, күл эйәһе килеп сығала. Һин нишләп ултыраһың, тип һорай был егеттән. Шунан был Әбйәлил быны шаяртайым ти дә, мин ти ошо арҡанды ишеп бөтәм дә, хәҙер ошо күлде күккә аҫып ҡуям ти, ошо арҡан менән бәйләп ҡуям ти. Шунан һуң күл эйәһе бик ҡурҡа бит инде, хәҙер ул күктә йәшәй алмай ҙа инде, ул күлдә генә йәшәй ала. Хәҙер мин үләм бит инде, тип ҡурҡа ла. Һин улай дип аҫма инде, бер хәйлә уйлай башлай инде. Нисек бынан ҡалдырырға, күлде ҡалдырырға үҙенә, аҫтырмаҫҡа инде. Шунан хәҙер һин нимә һорайһың ти? Ошо әгәр ҙә күлде урынында ҡалдырһаң, мин һиңә нимә бирәйем ти? Һин миңә бик, Әбйәлил әйтә инде, һин миңә бик яҡшы бер ат бир ти. Шунан шулай итеп күл эйәһе менән улар төрлө һынаулар үтеп ярышалар ҙа. Иң аҙаҡтан, бөтәһен һөйләп тормайым, иң аҙаҡтан ысынлап та егет атлы була. Бына шул турала әкиәт. Иҫләнегеҙме? Хәҙер геройҙарын тикшерәйек. Геройҙар. Һалабаш, Һалабаш дөрөҫ әйттегеҙ. Һалабаш мунсала була, муйсала. Бына Һалабаш эшләргә булған икән был Әбйәлил. Бына хәҙер иң беренсе геройҙарын әйтәйек әле. Башланып китә был әбей менән бабай йәшәгән ти. Күп әкиәт шулай башлана. Ике герой килеп сыҡты. Береһе әбей, береһе бабай. Бына икәү булды бит. Шунан уларҙың Әбйәлил тигән улдары булды ти. Бына өсөнсө герой килеп сыҡты. Әбйәлил булды. Исеме Әбйәлил. Шунан күл буйына килгәйне, тағы ла бер герой килеп сыҡты. Бая мин әйттем бит инде, әгәр ҙә ул һөйләшә икән ти, ул ниндәйҙер эш хәрәкәт эшләй икән ти. Хатта ер йөҙөндә булмаған, менә дейеү аждаһа һымаҡ. Күл эйәһе лә юҡ бит инде ул. Күл эйәһен берәү ҙә күрмәгән. Күл эйәһе лә герой була. Бына күл эйәһе тағы ла бер герой булды. Бына беҙҙең 4 геройыбыҙ булды хәҙер. Хәҙер мин аңлатырмын ҡайыныһы кемгә нисек ярҙам итәләр, һәм зыян итәләр тип әйтәйем. Бына хәҙер ошо 4 герой араһында бына әбей, бабай, Әбйәлил, күл эйәһе. Ошо 4 геройҙың берәүһе генә төп герой. Ул русса әйткәндә главный герой була инде. Бына ошо главный герой, һеҙ бына кем тип уйлайһығыҙ? Бында яҙығыҙ әле, чатҡа. Аңлайһығыҙ микән, мин шуны белгем килә. Бына һеҙгә әйтәм, әбей, бабай, Әбйәлил, күл эйәһе. Ошо 4 геройҙың араһында кем главный герой мында? Баш герой, төп герой. Әйе, Әбйәлил. Дөрөҫ яҙҙығыҙ. Рәхмәт. Бына ысынлап та Әбйәлил төп герой. Ошо әкиәтте һөйләгән кеше һәм уны ҡасандыр булдырған кеше бит Әбйәлилде төп герой итеп алған һәм ошо әкиәттәге бөтә хәл ваҡиғалар бары тик ошо Әбйәлил эргәһендә генә әйләнә. Бына күҙ алдына килтерәһегеҙ, һеҙ әгәр ҙә
төп геройды уйлап сығарғанығыҙ икән, уны уртаға ҡуяһығыҙ ҙа, уртаға, мына элек беҙҙең теге ни була торғайны, юла була торғайны, юла. Ул ошайтып баҫты ни һинең, әйләндереп ебәрҙер һинең, ул әйләнеп китә. Әммә уның уртаһы тик кенә тора. Эргәһенә ҡайберҙә ат эшләп ҡуялар, төрлө хайвандар эшләйҙәр, улар хайвандар ошайтып әйләнеп йөрөй. Бына әкиәттә лә шулай. Һеҙҙең төп геройығыҙ уртала тора, уртала. Ярҙам итеүсе геройҙар ошол төп геройҙың эргәһендә әйләнеп йөрөйҙәр. Улар һәр ваҡыт эргәһендә йөрөй, алыҫ китмәйҙәр. Ярҙам итәләр йәки зыян итәләр. Улар улаһы уже икенсе мәсьәлә. Әммә төп герой берәү генә була. Бик һирәк әкиәттә икешәр була инде, мәҫәлән, Ҡуҙы Көрпәс менән Маян һылыу икән ти, икеһе Ҡуҙы Көрпәс тә, Маян һылыу ҙа икеһе төп герой итеп һанала. Бына хәҙер бында төп герой Әбйәлил булды. Тағы ла беҙҙең хәҙер мына әбей менән бабай булдыла ибет беренсе һөйләмдә, икенсе һөйләмдә әбей менән бабай үлеп киттеләр ти. Бына күрәгеҙме, ул шундай бәләкәй генә геройҙар. Һеҙ уйламағыҙ, ул геройҙар шундай бәләкәс кенә, ике һөйләмгә генә һайған, икенсе һөйләмдә үлеп киткән геройҙар кәрәкмәй икән тип уйламағыҙ. Улар да кәрәк әкиәт өсөн. Сөнки ошо әгәр ҙә ошоно әйтмәһәк, ибет, ошо уның атаһы ла, әсәһе лә булған, һәйбәт йәшәгән икән әйтмәһәк, ул егеттең шулай аҡыллы булғаны һәм шулай үҙе уйлап, киләсәген уйлап йәшәүе, уны шуны аңлатып булмай. Шуға әбей менән бабай йәшәгән, уларның һәм тағы ла үлеп китеүен нимәгә әйтәләр? Ни өсөн әйтәләр? Сөнки ошо егеттең, русса әйткәндә безвыходное положение, шуныһын күрһәтер өсөн. Ул хәҙер башҡа бер нимәлә эшләй алмай. Ошо ата-әсәһе нимә ҡалдырған, бары шуның менән генә риза булып тороп ҡалған бит инде. Шундай теге ауыр хәлен аңлатыр өсөн бына ошо ике бәләкәс кенә герой, әбей менән бабай, кәрәк. Ғөмүмән әкиәт ул бәләкәй генә жанр бит. Һәр бер герой үҙенең әһәмиәте бар, значение. Һәр бер герой кәрәк. Бәләкәс булһа ла кәрәк, ул ҙур булһа ла кәрәк. Бына әбей менән бабай хәҙер үлеп киттеләр бит инде. Хәҙер Әбйәлил менән Күлиәһе генә тороп ҡалдылар. Шунан хәҙер былар күл эйәһе атты бирмәҫ өсөн, сөнки ат уға бик ҡәҙерле була инде. Ғәҙәттә һәр ваҡыт төп герой теләгән әйбер бик ҙур булырға тейеш, бик ҡиммәтле булырға тейеш, һәм ул тиҙ генә алып була торған әйбер булырға тейеш түгел. Мәҫәлән, һеҙ төп геройҙы уйланығыҙ ҙа, ул геройҙың алма ашағыһы килә тигән теләк кенә яҙҙығыҙ икән ти. Ул алманы йүгереп барҙы ла, алмағастан өҙҙө лә ашаны. Беҙҙең әкиәтегеҙ бөттө лә ҡуйҙы. Бына улай әкиәт булмай. Ошо төп геройҙың шул тиклем ныҡ теләгән һәм әгәр ҙә ошо әйберҙе алмаһа, ул йә үлергә тейеш, йәки башҡа төрлө һәләкәткә дусар булырға тейеш. Мына ошондай хәлгә килтереп ҡуйылған булһа, мына шул ваҡытта әкиәт ҡыҙыҡ була һәм уны уҡыға килә. Был ысынлап та алыр микән шул әйберҙе тип уҡый башлайһың инде. Ысынлап та ирешер микән шул маҡсатҡа тип. Бына Ҡуҙы Көрпәс менән Маян һылыуҙа тағын алайыҡ әле. Шул Маян һылыуға да кәлеш итеп алам тип тырыша бит инде. Сөнки улар бәләкәй саҡтан ҡолаҡтарын тешләткәс, ул үҙенең маҡсатына ирешергә тырыша. Нисек кенә ҡыйын булһа ла, бит. Шуның шикелле, бына был Әбйәлилдә лә, Әбйәлил хәҙер әгәр ҙә аты булмаһа, ул бер аты булмаһа, ошо арҡан ғына ишеп, ул оҙаҡ туҡ һәм һәйбәт итеп йәшәй алмай. Шуны белә бит ул. Шуға ул ат һорай. Был Күлиәһенән, бит. Бына хәҙер киттек артабан.
Кулиеһе биргеһе килмәй бит инде. Әйҙә ярышайыҡ ти. Шунан һуң хәҙер йүгереп ярышайыҡ ти инде. Был әбиәлил нисек тип әйтәйек инде, алдан уҡ шулай ҡыҙыҡтан башлағас бит, был Күлиәһе миңә ышанды тип, хәҙер быны тағы ла берҙе алдайым әле ти ҙә, шаяртып ҡына тиһең дә була инде. Бына ул шундай теге халыҡтың эстән күңелендә ятҡан юморы бында сағыла бит. Ул әйтә инде, минең әле бәләкәй генә балам бар ти. Тәүҙә һин шуның менән ярыш ти. Шул минең баламды үтәлһәң ти, әгәр ҙә шунан мин һинең менән үҙем ярышырмын ти бит инде. Ул балаһын уйлап сығара, ул ҡуян бит инде. Ҡуян, ҡыуаҡ аҫтында ятҡан ҡуян. Теге Күлиәһе уны белмәй бит инде, гел күлдә йәшәгәс. Хәҙер шул ҡуянға барып төрттө. Шул ҡыуаҡ төбөнә төртһәң, ул килеп сыға, минең балам ти инде. Кем икәнен әйтмәй ул. Минең ҡуяным тип әйтмәй бит ул. Минең балам ти ҙә ҡуя, теге белмәгәс инде. Аҙағына еткерәйем әле был хикмәтте тип уйлай ҙа әбиәлил. Хәҙер теге төрттөн һинә, ҡуян сығып ҡаса һәм ҡуян артынан йүгереп етәлмәй еңелә бит инде. Хәҙер хатта мин уның балаһын да үтәлмәгәс, шәп итеп йүгерәлмәгәс, мин үҙенән барыбер еңеләм бит инде ти ҙә. Хәҙер уйлап сығара тағы ла. Бына ҡуян килеп сыҡты, беҙҙең герой. Ул герой. Ул бәләкәй ҙур геройҙар булмай, бына ошо ҡуян бит. Был беҙҙең төп геройға әбиәлилдең ярҙамсыһы. Ул әбиәлилгә үҙенең ошо маҡсатына барып етергә, ат алырға бит инде, ярҙам итә. Бына ярҙамсы геройҙар булары. Бына әйттем бит, теге төп герой уртала тора, теге юланы хәтергә төшөрөгөҙ. Эргәлә ана шул ҡуян да, Күлиәһе лә, бөтәһе лә шулай эргәлә әйләнеп йөрөйҙәр. Уға ярҙам итәләр. Хәҙер бына хәҙер әйтә инде, ату мин көрәшеп ярышайыҡ әйҙә ти, көсөбөҙҙө. Әбиәлил ярай ахырына тиклем еткерәйем, аңламағас ти ҙә инде. Был әле бик һәйбәт ерҙәге тормошто аңламай ти ҙә. Минең олатайым бар ти, анау ағас төбөндә йоҡлап ята ти. Һин тәүҙә шуның менән көрәштә, шунан һуң минең менән көрәшерһең ти. Шунан хәҙер был нейҙә, унда айыу ятҡан була. Был Күлиәһе уның олатаһы кем икәнен белмәй бит инде. Был Күлиәһе айыуҙы уята ла, айыу менән айыуҙы күрә, айыуҙан саҡ ҡасап ҡотола бит инде. Был хатта 80-90 йәшлек олатаһы ла көслө булғас, был әбиәлил мине бигерәк көслөдөр ул тип көрәшмәй башҡа әбиәлил менән. Шунан хәҙер Күлиәһе әйтә инде, минең 60 ҡоласлыҡ бейәм бар ти. Бына хәҙер тағын айыу килеп инде. Айыу да шул уҡ ҡуян шикелле әбиәлилгә ярҙам итә. Айыу герой була ул. Шунан 60 ҡолас ала бейә. Бына тағы ла бер герой килеп инде. Мин һеҙгә әйткәйнем алдан, һәр бер әкиәттә иң кәмендә 3 тапҡыр һынау була. Бына 1 тапҡыр һынау булды. Ҡуян менән бит йүгерҙеләр. Шунан икенсеһе булды, айыу менән көрәшеп ҡаранылар. Хәҙер 3-нсе һынау. 60 ҡолас ала бейәм бар ти. Мин һин әйҙә шуны күтәреп ошо күлде урап сығайыҡ ти. Хәҙер был Күлиәһе бик көслө була инде. Ярай ти, был риза була. Үҙе теге урап килгәнсә, ниндәйҙер бер хәйлә уйлай тора инде. Күлиәһе күтәрелә 60 ҡоласлыҡ ала бейәне инде. Хәҙер килә бит инде, күтәреп килә. Һин хәҙер урап сыҡты инде. Әбиәлил әйтә, һин ти был бейәне елкәңә һалып ҡына сығарҙың, ә мин уны аяғым араһына ҡыҫтырып алып сығам ти ҙә, бейәгә ултырып урап сыға бит инде. Бына уның теге сослоғо, отҡорлоғо. Бына хәҙер тағы ла бер герой килеп сыҡты, 60 ҡоласлыҡ ала бейә булды бит инде. Шунан һәм тағы ла бер герой килеп сыға. Күлиәһе ахырҙа яҡшы атты һайлап бирә бит инде. Иң аҙаҡтан яҡшы ат. Бына иғтибар итһәгеҙ, был башҡорт халыҡ әкиәттәрендә, әммә автор әкиәттәрендә лә шул булһа, улар көслөрәк буласаҡ.
Иң кәмендә 6-7 герой була. 6-7. Мына шул хандарды онытмагыз. 2 генә, 3 генә кешенән тейменде, 3 генә геройдан торган әкият ул көсһеҙрәк була. Әгәр дә һеҙ ошо төп геройга да 3 тапкыр һанатыр өсөн, бына шул төп геройдың эргәһенә тагыла 3 герой бирдегеҙ бит инде, һанау өсөн бирдегеҙ бит. Улар уға ҡаршылыҡ күрһәтергә тейеш, мәҫәлән, һанауҙы үткәрергә. Һәм ошо төп геройға ҡаршы торған тағыла бер ҙур кире герой булырға тейеш. Мына 2 бер ыңғай герой, бер кире герой һәм ҡалғандары ошо геройҙарға ярҙам итеүселәр. Күп әкиәттәрҙе мин ҡарап сыҡтым. Мына был әкиәттә әбйәрендә 8 герой килеп сыҡты. Ҡайһы берәүҙәрендә 7, күптәрендә 7, 6 герой була. Бына һеҙ шуны онотмағыҙ. Геройҙар тураһында бик оҙаҡ һөйләшергә була. Ярай, бөгөн дәрес ошолай булды. Һеҙ моғайын аңлағанһығыҙҙыр. Геройҙарҙы уйлау. WhatsApp-тағы төркөмдә мына ҡыҙыҡ ҡына тәҡдимдәр булғайны. Ҡайҙалыр мин яҙып та ҡуйғайным әле ул. Яҙған ҡағыҙымды тапһам инде. Мына теге берәү яҙған инде. Тимербай тигән герой, уйлағыҙ, робот булһын, тимерҙән генә эшләнгән. Ну, минең уйлауымса инде ул теге железный дровосек һымағыраҡтыр инде ул. Йәки башҡа төрлөлөр инде. Шунан һуң изгелек эшләүсе геройҙар, шунан доға менән доға көсөнә таянып эш иткән геройҙар, доғабикә, мәҫәлән, бына шуларҙы уйлап сығарығыҙ. Мына шулай, дуҫтар, хәҙер өҙөлһә, һау булып тороғоҙ. Киләһе дәресебеҙ беҙҙең 15 декабрҙә була, сәғәт 6-ла. Һәм 8-дә. Ярай, һау булағыҙ, йәме? 8-дә тағын ҡарағыҙ. Мин тағыла икенсе әкиәтте тикшерербеҙ 8-дә.